हे तंगटुमादुम खामले पुंतिखा अखरंना खनायानि खापां सरंखा tongthongmani koktuma jotto lukrongni bagai osate no kitingai yo Tipra NGO norokni bagai tobui phakya lucky withdraw gift coupon o gift coupon no tongnai first prize 50,000 second prize 25,000 third prize 10,000 aboni bisingo bo tongnai santona prize 1,000 tai nisa phaikya osama tai nisa yo Tipra NGO Songchajak salno kitingai bisiburung ni hai taklai bisiwo bo osani salo grinyo khungni lukurokno yapharjaknai ri chumrok nogo tongai bo booking khaimanai haiki norok lucky withdraw gift coupon no nana ni bagai tini no kurungde screen no rojak kokduk number by sini limited gift coupon nai 24 September jara haini bagai norok tini no dati khai kokduk by kurungde yo Tipra NGO ni nikuma angkha khengrabadi Bisramgon Sipahijola Tripura